Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Ramadan kepada seluruh umat dan hamba Allah di bumi Nusantara dan seluruh alam. Bertemu lagi kita dalam episode ini yang kabar akhir zaman. Kabar akhir zaman yang telah difungsikan daripada pemuda pertama dan dua lagi pemuda yang telah Allah izinkan dipertemukan dengan hamba dalam musafir yang lepas, yang mana membawa kabar baik dan kabar amat penting kepada kita umat seluruh hamba-hambanya di muka bumi Allah ini, khususnya di bumi Nusantara, agar mempersiapkan diri dengan keimanan, dengan meningkatkan keimanan kita, dengan meningkatkan ibadah kita kehadirat Allah SWT, dalam kita meyakinkan diri kita atas apa juga kejadian-kejadian akhir zaman ini ada hikmahnya. Jadi dalam pengungsian daripada pemuda pertama sebelum ini juga telah mengabarkan tentang satu yang mana adalah kabar baik dan kabar sebaliknya juga lah. Tapi hikmahnya adalah untuk kebaikan umat, kebaikan umat manusia dan kebaikan hamba-hambanya di muka bumi Allah sebenarnya. Dalam kabar tersebut, pemuda pertama telah menyampaikan yang mana sebenarnya atas petunjuknya yang telah dilaluinya selama ini, telah menyampaikan yang mana pemuda pertama tersebut telah mengungsikan yang mana beliau telah diamanahkan dengan satu petunjuk Allah SWT melalui Nabi Khidir, serta juga daripada utusan-utusannya yang lainlah. Jadi dalam masa yang tersebut beliau telah dinampakkan dan disampaikan dengan petunjuk Allah SWT, yang mana ada satu khazanah, ada satu kunci khazanah lama yang tersimpan di benua kita di Nusantara. Jadi dalam masa yang sama hamba Allah pemuda pertama tersebut mengungsikan kabar dan ceritanya tersebut, kisah tersebut, yang mana beliau telah dikabarkan atas petunjuk Allah SWT, yang mana khazanah ratusan tahun tersebut ada tersimpan di sebuah istana di kepulauan Nusantara kita ni. Jadi dalam masa yang sama beliau telah mendapat petunjuk beberapa tahun begitu, dan cuba sedaya upaya dengan dan mohon kehadirat Allah SWT untuk mempermudahkan amanah tersebut, petunjuk-petunjuk Allah tersebut, untuk dimudahkan kepada beliau untuk menyusuri petunjuk tersebut. Jadi dalam masa yang sama Allah telah izinkan beliau untuk menjejaki khazanah tersebut. Dalam masa beberapa tahun jugalah beliau telah menjejaki khazanah tersebut dengan izin Allah juga, Allah telah gerakkan. Tapi sayangnya penyimpan amanah tersebut, yang mana amanah tersebut, khazanah tersebut adalah sebagai kunci akhir zaman, sebab daripada Allah SWT. Sebenarnya khazanah tersebut adalah kunci akhir zaman sebagai musabab yang disampaikan, yang dikongsikan oleh pemuda pertama tersebut. Khazanah tersebut berusia lebih ratusan tahun. Jadi dalam masa yang sama Allah telah nampakkan lagi bukti kebenaran kepada pemuda pertama tersebut, yang mana khazanah tersebut adalah wujud nyata. Setelah pemuda pertama, Allah datangkan lagi petunjuk untuk menemui seorang mursyid di sebuah pulau juga, dan Allah nampakkan dalam petunjuknya tersebut, Allah telah nampakkan segala-galanya ke atas pemuda pertama tersebut, untuk pemuda pertama tersebut menjejaki untuk menemui seorang hamba Allah berderajat mursyid, untuk menemui beliau. Jadi dalam petunjuk Allah SWT kepada pemuda pertama tersebut, Allah telah nampakkan segala-galanya atas amanahnya, dan keesokan harinya yang dikongsikan oleh pemuda pertama tersebut kisahnya, keesokan harinya beliau cuba merenung dan ambil keputusan untuk mencari tempat tersebut, lembah tersebut. Dan alhamdulillah dengan izin Allah beliau telah menemui mursyid yang telah disampaikan petunjuknya melalui Allah Taala. Itulah kisah pemuda pertama tersebut telah menemui mursyid tersebut, sehingga
Allah nampakkan kebenaran tentang khazanah ratusan tahun tersebut sebagai kunci akhir zaman. Kunci akhir zaman untuk kemunculan Khalifatullah sebenarnya. Jadi dengan penyampaian oleh masjid tersebut, begitu banyak petunjuk-petunjuk yang telah dikongsikan oleh masjid tersebut kepada pemuda pertama untuk meyakinkan beliau bahawa petunjuk yang disampaikan kepada pemuda pertama tersebut memang wujud. Jadi alhamdulillah dengan doa yang telah pemuda pertama tersebut panjatkan kepada Allah Taala, Allah izinkan beliau untuk menjejaki khazanah tersebut di istana yang telah disampaikan tersebut. Jadi dalam masa yang sama yang telah dikongsikan daripada pemuda pertama tersebut mengatakan bila beliau Allah izinkan untuk menjejaki peti khazanah akhir zaman tersebut yang berusia ratusan tahun, pemuda pertama tersebut telah sampai juga ke istana tersebut dengan izin Allah. Selama dalam 3-4 hari juga lah yang disampaikan oleh pemuda pertama tersebut dalam menjejaki ke istana tersebut, dalam cuba menyampaikan petunjuk amanah tersebut kepada kesultanan tersebut. Tapi dengan kabar yang sebaliknya, pemuda pertama tersebut hanya boleh menemui cucu ataupun cicit kepada kesultanan tersebut di istana tersebut, yang mana cucu cicit kesultanan istana tersebut telah menyampaikan pemegang peti amanah tersebut, penyimpan peti amanah tersebut tidak berada di situ, tidak berada di situ dan tengah sibuk. Jadi dalam beberapa hari tersebut, dalam 3-4 hari tersebut, jadi pemuda pertama tersebut telah patah balik. Dengan reda hatinya, selepas mengerjakan solat di surau yang berdekatan istana tersebut, beliau telah menjejaki kakinya ke istana tersebut. Alhamdulillah, beliau menyampaikan dia reda. Beliau telah reda kepada Allah Taala sebab beliau telah mencuba sedaya upaya dengan izin Allah. Jadi beliau berpatah balik ke tempat yang beliau telah amanah, yang telah beliau mendapat petunjuk. Jadi dalam masa yang sama, dalam beberapa tahun juga, pemuda pertama tersebut telah dilimpahi petunjuk Allah SWT, petunjuk-petunjuknya yang lain, telah menampakkan kebenaran juga, yang mana bila mana kunci akhir zaman ataupun khazanah ratusan tahun tersebut tidak diizinkan kepada hambanya yang terpilih untuk menyempurnakan amanah tersebut, maka pemuda pertama tersebut telah disampaikan juga melalui petunjuk Allah Taala dengan cara Allah juga. Jadi kita tolong mengungsikan kabar baik tersebut, yang mana pemuda pertama tersebut telah dikabarkan jika mana penyimpan amanah tersebut, yang mana khazanah tersebut sebenarnya adalah terpisah di dua negara di Nusantara juga, dan khazanah tersebut telah dipisahkan dua peti, dan salah satu petinya khazanah isinya, dan yang salah satu lagi khazanah ratusan tahun tersebut adalah kulitnya, sarung dan kulitnya. Jadi beliau telah disampaikan petunjuk yang mana Allah Taala telah menyampaikan melalui petunjuknya dengan pelbagai caranya, yang mengatakan kedua-dua penyimpan amanah tersebut tidak akan reda untuk membenarkan, mengizinkan hamba Allah yang terpilih untuk menyempurnakan amanah di zaman tersebut. Jadi dengan tekad, dengan berserah diri kepada Allah SWT daripada pemuda pertama tersebut, maka petunjuk lain telah hadir kepadanya menyampaikan Allah akan aturkan segalanya, yang mana Allah akan datangkan dengan cara Allah sendiri, yang mana Allah akan bantu dengan mendatangkan segala bencana-bencana dahsyat di muka bumi Allah, khususnya di benua Nusantara. Jadi itulah yang dikongsikan oleh pemuda pertama tersebut, yang mana bala bencana tersebut bukanlah sebagai bala sebenarnya, yang dikongsikan petunjuk yang dialami oleh pemuda pertama tersebut. Bencana-bencana alam tersebut adalah sebagai bantuan daripada Allah SWT, sebagai pasukan tentera Allah untuk
menghapuskan segala kepalsuan di muka bumi Allah ini dalam memunculkan Khalifatullah sebenarnya. Itulah yang dikongsikan kepada pemuda pertama. Jadi dalam masa yang sama kita masa sekarang dan sebelum-sebelum ini pun kita telah nampak kejadian-kejadian di luar jangka, bencana-bencana gempa-gempa telah terjadi khususnya di Indonesia. Begitu juga di benua-benua lain. Jadi diharap apa yang telah disampaikan oleh pemuda pertama agar disampaikan kepada seluruh umat, seluruh hamba-hamba Allah yang ada di muka bumi ini, termasuk khususnya di Benua Nusantara, agar reda kehadirat Allah SWT, agar persiapkan diri dengan ibadah. Sebab bencana-bencana yang Allah akan datangkan ini adalah sebagai bantuan dalam mendatangkan zaman kebenaran yang sebenar. Itulah yang dikongsikan oleh pemuda pertama tersebut. Jadi beliau pemuda pertama hanya berserah diri kehadirat Allah SWT. Apa yang hamba tahu sekarang ni, pemuda pertama, kedua dan ketiga telah berpecah kepada 3 penjuru sebenarnya, penjuru alam. Jadi itu yang hamba tahu. Jadi itulah kongsian yang telah dikongsikan tentang bencana-bencana di akhir zaman, bencana-bencana dasar. Yang mana dengan ketidakredaan kedua-dua sultan tersebut penyimpan amanah khazanah akhir zaman, yang mana musabab Allah SWT petunjuknya sampai kepada pemuda pertama adalah sebagai musabab, sebagai kunci akhir zaman sebenarnya. Jadi sebenarnya kemunculan Khalifatullah ni yang disampaikan petunjuk kepada pemuda pertama, sebenarnya kemunculan Khalifatullah yang sebenar di muka bumi adalah berlarutan disebabkan musabab kunci akhir zaman tersebut, penyimpan amanahnya, penyimpan peti khazanah tersebut tidak reda dan tidak mahu mengetahui, tidak mahu membenarkan dan mengizinkan sebenarnya. Jika mereka menemui hamba Allah tersebut juga, mereka tidak akan reda sebenarnya. Itulah yang disampaikan petunjuk kepada pemuda pertama. Selepas beberapa tahun selepas beliau menjejaki keistana tersebut dan cuba pergi ke sebuah negara lagi untuk menjejaki juga, dan Allah sampaikan segala petunjuk-petunjuk kebenaran kepada beliau bahawa khazanah lama ratusan tahun tersebut adalah wujud sebenarnya. Jadi dengan izin Allah, dengan keredaan hatinya kepada Allah SWT, jadi Allah sampaikan petunjuk dengan cara Allah sendiri kepada beliau. Dan beliau pemuda pertama telah mengungsikan kabar petunjuk tersebut untuk hamba kongsikan sebagai kabar baik, kabar untuk persiapkan diri kita sebagai hamba Allah umat akhir zaman, agar meningkatkan iman, ibadah kita kepada Allah SWT dalam kita menghadapi apa jua bencana-bencana yang akan datang. Sekarang ni kita pun dah nampak bencana-bencana alam, gempa bumi, apa juga ketuang rekahan bumi, apa juga ketuang banjir badang, banjir besar kan. InsyaAllah apa yang dikabarkan oleh pemuda pertama tersebut, yang dahsyat yang akan datang nanti adalah tsunami mega, tsunami dahsyat yang mana akan menenggelamkan seluruh benua Nusantara kecuali pulau tersebut, pulau yang dikabarkan tempat pertemuan 3 pemuda tersebut, dan yang lainnya akan Allah bersihkan dahulu, yang dikabarkan petunjuknya kepada pemuda pertama tersebut yang telah dikongsikan kepada hamba, untuk hamba kabarkan kepada umat akhir zaman agar mempersiapkan diri, agar reda, bersihkan hati dan jiwa raga kita, dan tingkatkan iman kita terhadap Allah SWT. Dan kepada kesultanan yang dimaksudkan daripada pemuda pertama tersebut, petunjuk Allah telah sampai kepadanya melalui cara Allah sendiri, yang mana mengatakan kedua-dua kesultanan tersebut tidak akan reda dan tidak akan mengizinkan peti khazanah tersebut untuk diizinkan kepada hamba Allah yang terpilih untuk menyempurnakan amanah tersebut sebenarnya. Jadi sebab itulah petunjuk lain telah sampai kepada pemuda pertama tersebut yang mengatakan Allah akan datangkan bantuan-bantuannya dalam membersihkan seluruh alam ini dan memunculkan zaman kebenaran sebenarnya. Termasuklah Khalifatullah akan dimunculkan dengan izin Allah sendiri. Itulah yang dikabarkan. Jadi dalam maksud arti kata Allah lah yang akan campur tangan dalam menghadirkan Khalifatullah akhir zaman, Khalifatullahnya yang sebenarnya di muka bumi ini. Itulah kisahnya yang telah dikongsikan
sebagai kabar baik akhir zaman untuk dikongsikan kepada seluruh umat dan hamba-hamba Allah yang ada di muka bumi, khususnya di benua Nusantara. Jadi pesanan hamba juga daripada petunjuk yang telah dikongsikan daripada pemuda pertama akhir zaman tersebut, sebaik-baiknya kita reda kepada Allah Taala, tingkatkan ibadah, jangan lagi kita kejar dunia, sebab apa yang kita nampak sekarang ni seminggu atau 2 minggu ni kita telah dengar pelbagai bencana gempa bumi di Indonesia, termasuk juga di Filipina. Jadi tidak mustahil di benua-benua yang berdekatan dia akan terkena tepiasnya. Jadi kita juga tingkatkan iman dan ibadah kita kepada Allah Taala.